Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Mi nombre es Alain, soy hablante nativo del español. Y en este video te enseñaré algo que se les hace muy difícil de aprender a los hablantes no nativos del español. La diferencia entre la pronunciación entre la R simple y la R doble. Te enseñaré algunos ejemplos para que aprendas a distinguir la diferencia entre ambos sonidos. Muy bien, empecemos con el video. Empezaremos hablando acerca de la posición que adopta la lengua al pronunciar la R simple y la R doble. Para ello me acercaré. Miren, cuando yo pronuncio la R simple, por ejemplo, yo digo cara o caro. Mi lengua en este caso está tocando la parte delantera del paladar y vibra una sola vez. Ahora, si yo digo las palabras como carro o rápido, miren la posición de mi lengua. Carro, carro, carro. Rápido, rápido. Carro. Como ven, mi lengua está tocando el paladar. Y lo está haciendo, está vibrando más de una vez, tocando el paladar. Muy bien, ahora vamos a seguir hablando de la diferencia que hay entre ellos y empezaremos con el sonido de la R simple. ¿Cuándo usamos el sonido de la R simple en español? Usamos este sonido cuando van dos vocales, cuando hay dos vocales. Por ejemplo, al decir oro, cara, caro, oruga. Estamos empleando un sonido suave. Otro caso, donde también usamos la R simple. Después de las consonantes B, C, D, F, K, P, T, usamos el sonido de la R simple. Por ejemplo, yo puedo decir Brasil, puedo decir cabra, puedo decir dragón, escribir, puedo decir patria, krill, frío, gruñón, vinagre, tigre. Muy bien, sigamos hablando de otro caso donde también usamos el sonido de la R simple en español. Este sonido lo usamos al final de una palabra que termina en R. Por ejemplo, amar, amor. Lo usamos también al final de una sílaba. Por ejemplo, carta, cartón, corte. Muy bien amigos, continuamos con el video. Ahora les enseñaré cuándo usamos el sonido de la doble R. Usamos el sonido de la doble R en palabras que empiecen con R. Nosotros escribimos con la R simple, pero la pronunciamos con el sonido de la doble R. Por ejemplo, en la palabra río, rápido, roca, rosa, rufián. Como ven, estas palabras se escriben con R simple al inicio, pero la pronunciación es con la R vibrante o R doble. Muy bien, vamos a ver otro caso en el que también usamos el sonido de la doble R. Este sonido nosotros también lo usamos cuando vemos una palabra que ya tiene el dígrafo doble R. Por ejemplo, burro, carro,
carretera, carril. Muy bien, vamos a explicar otro caso donde también usamos el sonido de la doble R. Cuando tenemos una palabra en la cual lleva un prefijo más raíz, usamos el sonido de la doble R. Por ejemplo, cuando decimos subrayar, usamos el prefijo sub y luego decimos rayar, subrayar, subrayar. Estamos en este caso usando el sonido de la doble R. Otro caso en el que también usamos el sonido de la R doble es después de las consonantes L, N y S. Por ejemplo, al decir después de la L, alrededor, alrededor, estoy usando el sonido de la R vibrante o R doble. Al decir, por ejemplo, el nombre Enrique, después de la N, Enrique, estoy usando el sonido de la R vibrante, múltiple o R doble. Ahora un ejemplo seguido de la consonante S. Por ejemplo, al decir Israel, israelí. En ambos casos uso el sonido de la R doble o R múltiple, vibrante. Algo que aconsejo para que puedan se les haga más fácil hacer este sonido es hacer como una moto, hacer y luego decir decimos re, ri, ro, ru, ra. No importa, podemos exagerar para que nos salga al inicio mientras aprendemos a hacer este sonido. Hacemos y repetimos re, ri, ro, ru, ra. Y decimos una palabra rápido, ratón. ¿Qué más aconsejo para que puedan aprender o familiarizarse con este sonido? Escuchar canciones donde tengan el sonido de la R y cantarlas. También podemos decir trabalenguas. Por ejemplo, podemos decir este trabalengua: 3 tristes tigres comen un trigal. Bueno, amigos, recuerden que la práctica es el maestro, así que practiquen para que les salga este sonido. Muy bien, amigos, espero que este video les haya sido útil y hayan aprendido el día de hoy la diferencia que hay entre los sonidos entre la R simple y la R doble. Y si este video les gustó, denle like y suscríbanse a mi canal. Estaré subiendo un nuevo video próximamente. Gracias.